Menu MPASI hari ini adalah sup telur. Buatnya gampang banget, makanya tinggal telan aja nggak pakai kunyah pun oke. Cocok banget buat si kecil yang lagi bakpil. Tinggal tumis aja nih bawang putih sama bawang bombay. Lanjut aku tambahin air kaldu dan air biasa. Aku tambahin kentang yang sudah direbus dan disaring sebagai bahan pengental alaminya. Lanjut, kocok 2 butir telur, kemudian masukkan ke dalam air kaldu yang sudah mendidih. Masukinnya pelan-pelan dan bertahap aja ya, biar hasilnya rapi. Terakhir nih, masukin kaldu jamur dan merica sedikit aja. Opsional aja untuk ini, untuk anak di bawah 1 tahun, boleh di skip. Hasilnya lembut banget kan? Insya Allah, tanpa penolakan. Semoga anaknya makan lahap terus ya. Jangan lupa follow aku ya, Mom.